Кӑҫал ҫурхи призыв пулмасть тени тӗрӗс мар хыпар. Республикӑри каччӑсем салтака каяҫҫех. Пӗлтӗр кӗркунне 1056 ача хӗсмет аттине тӑхӑннӑ пулсан, кӑҫал ҫуркунне 300 ҫамрӑк ытларах ҫула тухмалла. Коронавирус хӗсмете каякансене чӑрмантармалла мар. Призывпа ҫыхӑннӑ хӑш-пӗр улшӑнусем вара пулаҫҫех, вӗсем пирки Чӑваш Енри ҫар комиссарӗ каласа пачӗ. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗхсене тӗнчере сарӑлнӑ чире пула кӗртнӗ. Ҫурхи призыв яланхиллех ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫланать. Ытти чухнехи тӗрӗслевсӗр пуҫне каччӑсене коронавируспа ҫыхӑннӑ тест тутараҫҫӗ. Хӗсмете кайиччен пуринне те ӳт температурине виҫеҫҫӗ. Вырӑна ҫитсен те тин ҫеҫ салтак атти тӑхӑннисем икӗ эрне карантинра пулаҫҫӗ. Александр Макрушин Чӑваш Енри ҫар комиссариачӗсен ҫак тӗллевсене туллин пурнӑҫлама майсем ҫителӗклине палӑртрӗ. Пӗрремӗшӗнчен, чӑваш каччисем ҫирӗп сывлӑхпа палӑрса тӑраҫҫӗ. Пӗлтӗр кӗркунне повестка илнӗ 5000 ытла ҫамрӑкран 300 ытларахӑшӗ ҫеҫ салтака кайма юрӑхсӑррине палӑртнӑ. Иккӗмӗшӗнчен, службӑран пӑрӑнса юлас текенсен шучӗ те ҫулран-ҫул сахалланса пырать. Иртнӗ призывра вӗсен хисепӗ республикӑра вунна та ҫитмен. Ҫавӑн пекех аслӑ пӗлӳллӗ специалистсене ҫара ӑсатасси ӳсет. Пӗлтӗр, сӑмахран, ҫак кӑтарту 20% ытларах пулнӑ. Ахальтен мар ӗнтӗ ку енпе республика тӗп ҫар округӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Салтак атти тӑхӑнма хатӗрленекенсен пухӑнмалли вырӑнӗнче 50-ран ытла ҫын пулмалла мар. Халӗ ҫар комиссариатӗнче ҫак ыйтӑва татса парассипе тимлеҫҫӗ. Маскӑсенчен пуҫласа микробсене пӗтермелли хатӗрсем хатӗрлесси таранах. Кирлӗ мерӑсем йышӑниччен вӑхӑт пуррине палӑртаҫҫӗ яваплисем. Ака уйӑхӗнче хӗсмете каякансем пулмаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнче Ҫӗнтерӳ кунӗ хыҫҫӑн ҫар тумӗ тӑхӑнӗҫ чӑваш каччисем. Ҫурхи призывра 1318 ҫамрӑк авалхи йӑлапа тӗрленӗ сӑмса тутри вӗл-вӗл вӗҫтерсе юрӑ юрлӗ.